Savez-vous comment volent les oiseaux? Moi, je pensais tout savoir sur les oiseaux. Eh bien, je viens de recevoir une leçon de naturalisme par la société Vente Haute Joaillerie, le grand joaillier fondé en 1906, qui, dès les années 1915, a su produire des animaux qui étaient tellement proches de la réalité avec ces battements d'ailes. En effet, je vous parle de 3 oiseaux qui sont les pépites de cette joaillerie de diamants, blanche, platine, datée 1921, avec leur poinçon de maître du spécialiste qui les faisait dans son atelier, avec l'avis des grands experts. Et tous ces oiseaux donnent l'impression de bouger. C'était le mot novelty, c'était la nouveauté de l'année. Entre autres, ils étaient faits pour être portés soit sur le chapeau, soit portés dans la coiffure. Et en fait, dois-je vous dire que vous avez rendez-vous avec cette volière le 8 juillet à 15h, ça c'est la vente, chez Tajan, tajan.com pour tous les détails.